Enjoy the sunrise, the sunset, and listening to the children singing out loud. And enjoy the sailing of our canoes under the stars. Oh, enjoy the sailing of our canoes under the stars. Come, baby, come, come walk with me. We are go walking under the moonlight. Me wanna hold you tight, love you right. Me wanna love you till the morning comes. Say so much love from my heart. We are go show you the red you cloud. Drink tonight, feel alright. I rub it up, styling all night. You the rub it up, styling under the coconut tree. We are go red tube styling under the coconut tree. Paul Fokke Dikei. Ngehn kepin Tohn Kesiri Pinisi, Mister Paul Fokke Duwara pwehki. Menseng pahpao soutik met kalalo. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, ketin komwkomweid sang Radio Pohnpei, Radio V6AH. Minit 2 dohlier kuloak 12 nan sapwellimatail station ansou kiset. Kitail pahn ketlahr oh mwahngihpene rongen rahnwet me pahn sansal ni mahsen en Pohnpei. Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en rek soukohn Pohnpei, wahu en kis, nahnken kolokol ko, nahnalek ko, nahnken ngih ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Oh iet oaralapen sapwellimatail rohng kan. Keieu, Kasarawi en patohdan sawas sang government en Japan ong kousoan en awak nan mweisehn uh. Keriau, kalangadahn doadoahk nan sapwellimatail government en Pohnpei State oh FSM National Government. Kesiluh, mehn kapehse me pid doken silasil en kepinsaleh de soumwahu COVID-19, oh kapahieu sapwellimatail aramas en Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdi erein rohng me kasalehda me kasarawi en patohdan sawas de handover ceremony patohwan wiawi ong project site en awak nan mweisehn uh ni June 10, 2022, pahn Grant Assistance for Grassroots Human Security Project sang government en Japan ong ni project en wood chipper nan Awak community me patopato ni tala 7,923, me tohn kamwahulahn storage facility en project wet oh soahng teikan me wia anahn en doadoahk wet nan kousoan en awak nan mweisehn uh. Nan kasarawi wet, Mr. William Kostka, Executive Director en Micronesian Conservation Trust, patohwan wia ah tungoal kaping ong government en Japan pwehki utuht me patohwan sansal oh patohwan doula oh kasalehda me project wet pahn inenen kesempwal ong tohn kousoan en awak pwe pahn sewese apwalih mwakelekel en pihl akan en awak oh katikala kasamin en kelen pwihn kan. Keriau, ma komwi emen me raparapahki doadoahk oh iet ekei doadoahk me patohwan langadahr nan sapwellimatail government en Pohnpei State oh national government. Pohnpei State Government, Department en Education, sounpadahk en sukuhl, peilepwel 9 step 1 lel peilepwel 20 step 1, pweipwei tala 260 lel 481 sent 94, kampahn roson mwahu, Practical Nurse 1, peilepwel 7 step 1 tala 230, patohwan pwoula, Staff Nurse 1, 2, 3, peilepwel 13 step 1 lel peilepwel 15 step 1, pweipwei tala 328 sent 45 lel tala 370 sent 24, patohwan pwoula. Chief Medical Division, peilepwel 22 step 1, tala 536 sent 56, Dental Health Nurse, Ungrade, tala 666 sent 90, patohwan pwoula. Nurse Supervisor, Ungrade, tala 666 sent 90, patohwan pwoula. Nurse Anesthetist, Ungrade, 704 sent 50, patohwan pwoula. Physician, Ungrade, tala 1538 sent 50, patohwan pwoula. Alehda oh kopwurupwurdohn application ong pwukoa doadoahk pwukat kin patohwan wiawi ni ohpis en Pohnpei State Personnel Office me patoh ni ohpis en PTA, Kolonia, wehin Pohnpei. National Government, Department en Finance oh Administration, Accountant 1, peilepwel 24 step 1, pweipwei 382 sent 66, patohwan pwoula, tala 40, ritidi July 3, 2022. Executive Secretary, peilepwel 26 step 1, pweipwei tala 382 sent 66, patohwan pwoula, tala 40, ritidi July 3, 2022. FSM Congress, Legal Secretary, peilepwel 36 step 1, tala 594 sent 57, patohwan pwoula, tala 40, ritidi July 6, 2022. FSM Supreme Court, Secretary, Court Recorder, peilepwel 25 step 1, pweipwei tala 365 sent 93, patohwan pwoula, tala 40, ritidi July 7, 2022. Department en Transportation, Communication and Infrastructure, Manager Safety Inspector, peilepel 3661, pweipwei 584 sent 57 patohwan kohla, ritidi Sulai 7, 2022. Ohpis en National Public Auditor, Janitor Maintenance, pweipwei tala 3744 lel tala 50928 per annum. Department en R&D Division, Statistics, National SDG Program Coordinator, pweipwei tala 773 sent 46 wihk 2, contract sounpar 1. Program Manager, pweipwei 773 sent 46 wihk 2, contract ong sounpar 1. Department en Health oh Social Affairs, Chief Operating Officer, pweipwei tala 1384 wihk 2. Alahlda oh kopwurupwurdohn application ong pwukoa doadoahk pwukat kin patohwan wiawi ni ohpis en FSM Personnel me patoh Palikir, wehin Pohnpei. Kesiluhwen sapwellimatail rongen rahnwet iei mehn kapehse me pid doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19. Pali me kin patohwan apwalih doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 men patohwan saparohki wehi pokon me irail aramas akan me kak iang ketiki de patohwan ale doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 sang seri sounpar 5 lel sounpar 17, oh sang aramas laud sounpar 18 patohda, en pil patohwan sansal me irail akan me liseian kak iang ketiki de patohwan ale doken silasil wet. Doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 wet kin patohda Public Health, palipalien mwohn en Pohnpei oh ni dispensary en Kolonia. Palien Public Health kin patohwan ritida kuloak 8 menseng lel kuloak 5 ni soutik sang Niehd lel Nialem. Pali wet pil kin patohwan ritida rahn Kaunop sang kuloak 8:30 menseng lel kuloak 3 mwurin souwas. Koaros me men iang ketiki de patohwan ale doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 wet pahn anahne audehda doaropwe mwohn dok ah pahn patohda. Dok wet kin patohwan wiawi ni peh oh sang ni kaweid en palien US Centers for Disease Control, winien silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 wet sohte keper apwal patohdo patopato ni percent 94.1. Nan report me kin patohda sang palien Pohnpei State Vaccine Administration kasalehda me leledo ni June 12 en pahr 2022, irail aramas en Pohnpei kan me ketikihier de patohwanehr doken silasil en kepinsaled de soumwahu COVID-19 keieu oh keriau en dok en Moderna oh Johnson and Johnson patopato ni percent 82. Me kanekelahr keriau de second dose en Moderna oh Johnson and Johnson patopato ni percent 80. Doken silasil en Pfizer keieu en dok de first dose patopato ni percent 60. Keriau en dok de second dose patopato ni percent 56. En pil patohwan sansal me rahnwet kitail sapwellimaniki winien silasil siluh, ehu Moderna vaccine, ehu Johnson and Johnson, oh ehu Pfizer. Moderna vaccine kin patohda pak riau nan irairen rahn 28 nanpwungo, Johnson and Johnson kin patohda pak ehute, oh Pfizer kin patohda ong irail seri kan pak riau nan irairen rahn 21 nanpwungo. Kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei rongen masanlahng en Pohnpei, mwo ngalangal pahn patopato ni piht 1.9 kuloak 5 minit 43 ni menseng, oh loal pahn patopato ni piht 2.6 kuloak 10 minit 57 palimenseng, oh ehu ngalangal pahn patopato ni piht 1.3 kuloak 5 minit 17 ni soutik. Rahnwet pahn ketipin oh pahn kak mie mwarmwarahken keteu, kisinieng pahn patopato nanpwungen paliepeng oh palimese ni mwail 5 lel 10 nan awa 1, ilok pahn patopato ni piht 3 lel 5. Ni soutik lel Nialem pahn depwekin oh pahn kak mie mwarmwarahken keteu, kisinieng pahn patopato nanpwungen paliepeng oh palimese, ilok pahn patopato ni piht 3 lel 4. Nialem lel rahn Kaunop pahn depwekin oh pahn kak Mie mwaramwar kan keteu, kisinieng pahn patopato palimese ni mwail 10 lel 15 nan awa ehu. Ilok pahn patopato ni piht 3 lel 4. Nin soutik en rahn kaunop pahn depwekin oh pahn kak mie mwaramwar kan keteu oh pil keteu mosul. Ilok pahn patopato ni piht 2 lel 3. Uwen lomwlomwur en aio patopato ni dikiri 86, uwen lomwlomwur en rahnwet patopato ni dikiri 72. Uwen sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24 patopato ni inches 1.40, oh uwen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet patopato ni inches 16.18. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 44 nin soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 13 nimenseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, re ketin mwahngiher rongen rahnwet me sansalehr ni mahsen en Pohnpei. Minit 15 doilier kuloak 12 nan sapwellimatail station ansou kiset. Oh audepen pakair me konehng en sansal ansou kiset. Pakair wet I audahr pwehn kehsehng kumwail me mwaramwail kan pahn sansal pah, kumwail pilipildahr kumwail en sewese ohpis en usuhs kamwahwihala mwaren tohn usuhs kan nan pwuken usuhs en wehin Pohnpei. Workshop koasoandier en wiawi ni June 30, pahr 2022, nan wasahn mihting laud en ohpis en kepina kuloak 10 nimenseng. Eri iet mwaramwail kan: Joseph Edgar Junior, Henry Edmond, Joseph Felix, Lorena Leola, Maverick Heinrich, Toribio Kalop, Major Wendolin, Andy Atlee, Valerio Philip, Enos Bonaparte, Lenberg Ligor, Junior Marcus, Israel Renz, Victorino Nusama, Paulino Rosario, Salter Blues, Masawa Sultan, Swanson Lopez, Ioannis Philip, Merlin Mendiola, Lenberg Sarabio, Eliezer Rosbel, Harry Wichep, Lisa Adalbert, John Fred Isiel, Normalin Moses, oh Glenna Leben. Ma mie amwail peidek, kumwail kak eker nempehn delepwohn 320-3469. Kalahngan. Maing ko, iei met audepen pakair me kak konehng en sansalehng kitail ansou kiset. Kitail pahn sapahlier nan sapwellimatail prokram en kamweit. pwupwula, I kak mweselda. Ia anahne omw lihdo, pwa serepe. Oh yeah. I sohte men lelkelep ni mehlel uhdahn I tihwoula. Kahpwal koaros ke kin kalap ka, wihk kin ie. So baby, please, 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 please help me out here. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Oh yeah. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Girl, you're my world, you know. My heart is so lonely, reminiscing, letting you know that you're my one and only. You're my sin, I'm right. Uh oh, so baby, listen. Girl, you're my world, you know. My heart is so lonely, reminiscing, letting you know that you're my one and only. You're my sin, I'm right. Uh oh, so baby, listen. I sohte men lelkelep ni mehlel uhdahn I tihwoula. Kahpwal koaros ke kin kalap ka, wihk kin ie. So baby, please, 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 please help me out here. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Oh yeah. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Now I'm so down, you left me with a frown, and I am never gonna find a girl like you. I can't stand on my own when I'm all alone. So baby, come back, 'cause I can't stop thinking of you. Now I'm so down, you left me with a frown, and I am never gonna find a girl like you. I can't stand on my own when I'm all alone. So baby, come back, 'cause I can't stop thinking of you. Lelkelep ni mehlel uhdahn I tihwoula. Kahpwal koaros ke kin kalap ka, wihk kin ie. So baby, please, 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 please help me out here. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Oh yeah. 'Cause I'm wanting you near, and I wanna see your face again. Local KID Productions. The simplest way for me to say you were mine is that I love you, baby. I just can't stop thinking of you. I don't know what else to say, but I love you, baby. No other ways for me to say. It's just a simple feeling with deepest meaning. It's just that look up in your eyes that gives me a reason to smile. Even if I never say, you will always be with me. And even if we're far apart, your love will be in my heart. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Come on. It's just the distance in between us, it's the reason you've been crying. Or all these arguments and fights and the drama we've been tied in. I can't find you, you can't find me. This lover's head is blinded, blindfolded and walking through the darkness, through these games of fire. it's my time to apologize for all them games and all them lies that I just put into your life. I stooped so low down to a negative, and I let this game get ahead of me. And I promise you this, girl, that's the last time that it'll ever be. 'Cause I can't afford to lose you. I've been so confused, I don't know just what to do, boo. So I put my hands together and hope that you don't end this. But if you choose to do, I hope we still friends. But even if I never see you, you will always be with me. And even if we're far apart, your love will be in my heart. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Time and time again. Even if I never say it, I need to. Close your eyes and hold your breath, pwe upwe apasa. Mwurin eri ia mwomwen ama upwe. I love you. Even if I never see tapiong nan piripir. Waitress me lao savisikihdo, pahpwado wenopwad, mwein lito, I tapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sokolien mwein. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen, sokolien mwein. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sokolien mwein. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen, sokolien mwein. Waitress me lao savisikihdo, pahpwado wenopwad, mwein lito, I tapiong nan piripir. Waitress me lao savisikihdo, pahpwado wenopwad, mwein lito, I tapiong nan piripir. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke kapir nan pwopwomwen, sokolien mwein. Oh, ke pirapak pil welikok, sohpeiwe. Ke pirapak pil welikok, ke sohpeido, ke itik nan pwonomwen, sokolien mwein. Kaperen en mwehi wet, kahlek advance, piripiri welikok, saledek, kitail iang nan dance floor-o. Kaselehlie, kaselehlie, pwehn oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, kaselehlie, pwehn oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, kaselehlie, pwehn oranani, pokiti no pote, oiora aliali. Kaselehlie, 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 everyone, Micronesian family, family, family. Pihl. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempen delepwohn 320-1780. melimehla. Kitseli. Kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakki sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminala douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Oh, Serepein Pohnpei kan nan Hawaii. Hey girl, come over here, 'cause I need to tell you how I feel. Baby girl, you know when I look at you, girl, I think that's some kind of chemistry. You make my heart flop, flop, tick tock, oh yeah. So please, come on over. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski percent 50 en pihl patohla lel percent 65. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. I kin mihmi ni mweio seng, I seng mwe sohte ahi serepein. I kin mihmi ni mweio seng, I seng mwe sohte ahi serepein. Serepein menlau, sewese pwenane kowe. Serepein menlau, sewese pwenane kowe. Serepein, serepein, kete kete mas, kowe tikelep, kete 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 mas, wei pana, wei nan mes, mwe kowe tikelep nan ei mour. Warekisiki are kiongen. Warekisiki are pwon chekerki e kiriperano. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. Warekisiki are kiongen. Warekisiki are pwon chekerki e kiriperano. I kin mihmi ni mweio seng, I seng mwe sohte ahi serepein. I kin mihmi ni mweio seng, I seng mwe sohte ahi serepein. Serepein menlau, sewese pwenane kowe. Serepein, serepein, kete kete mas. Kowe tikelep, kete kete mas. Serepein menlau, sewese pwenane kowe. Serepein menlau, sewese pwenane kowe. Serepein, serepein, kete kete mas, kowe tikelep, kete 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 mas, wei pana, wei nan mes, mwe kowe tikelep nan ei mour. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. Wo, oh, wo, oh, uwe, oh. One Dogs Production. Represent it now, Shadow. Sure. Ih pwunod me I wia. Dola mehkot me I wia. Ei, ei, I wia. Ei, ei, I wia. I wia. I wia, I wia, I wia, I wia. Dola me I wia. Tepin atail tuhpene, ndaiong ie me ngehi kelehpw, oh me lao serpei, oh uat me lao pwurodo reh. Tepin atail tuhpene, ndaiong ie me ngehi kelehpw, oh me lao serpei, oh uat me lao pwurodo reh. I songosong I en kak en tuhwong uhk, pwe I men idek ia edom liki mie. I inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong I en kak tuhwong uhk, pwe I men idek ia edom liki mie. I inenen laikin tiwala, pwe I men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie lelele, ansou I pahn nda uhk, soahng koaros ei kin lalahle rehmw ie. Kitail koasoia pene, dahme kitail wehwehki, I men en wehwehki me lamalam, e tiwala mehlel, oh, oh, eh. Wehi men idek ia edom de kin mie. Inenen leikin tiwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. I songosong ien kak tuhwong uhk. Wehi men idek ia edom de kin mie. Inenen leikin tiwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie telele, a sohte I pahn ndaiong uhk. Soangen seikin Songosong ien kak tuhwong uhk. Wehi men idek ia edom de kin mie. Inenen leikin tiwala. Wehi men koasoiong uhk, ndaiong uhk. Ie telele, a sohte I pahn ndaiong uhk. Soangen seikin lalaleren. Ie, I koasoia pele, dahme I tiwehki. I men men wehwehki me I lamalam, e tiwala mehlel, wehwehki. Ie telele, a sohte I pahn ndaiong uhk. Soangen seikin lalaleren. Ie, I koasoia pele, dahme I tiwehki. I men men wehwehki me I lamalam, e tiwala mehlel, wehwehki. Now pretty lady, tell me, baby, where did I go wrong? Now without your loving, baby, my world is going down. You say this and do that, and this I hear you crying, and you are there lying. You is a liar, liar, liar with the mind's on fire. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkahsoiong uh. Menlau, menlau seweseia, weri eti wokila, weri eti wokila, me I men tuhwong uhk, weri eti wokila, me I men tuhwong uhk. Menlau, menlau seweseia, pwe I en kak pwurehng tuhwong uhk, tuhwong uhk, tuhwong uhk, yeah. Iei kin dohsang uh, kin medemedewe mwomwen ahi pahn tuhwong uh. Ahpw uhdahn apwal ong paliwere, I en kak tuhkahsoiong uh. Menlau, menlau seweseia, weri eti wokila, weri eti wokila, me I men tuhwong uhk, weri eti wokila, me I men tuhwong uhk, eh. Menlau, menlau seweseia, I kin kamehlele. Oh, It is time for you to leave me. I know it hurts me every time. Though I know you will return to me, baby. Hate to leave you alone tonight. It is time for you to leave again. I know it hurts me every time. Though I know you will return to me, baby. Hate to leave you alone tonight. How do you sleep after I'm gone? Baby, I need you now. Late night in bed, I try to go to sleep. Here without you. Ooh, you're all I need by my side. Every day, late and sleepless night. I think you very pretty smile, my friend. I know it helps me every time. Helps me look to the brighter day when you are right by my side. I think you very pretty smile, my friend. I know it helps me every time. Helps me look to the brighter day when you are right by my side. How do you sleep after I'm gone? Baby, I need you now. Late night in bed, I try to go to sleep. Here without you. Oh, you're all I need by my side. Every day, late and sleepless night. Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla, Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakih sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminala douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Kin kawehwehiong uhk me I tiwehla. Ahpw weriete kak nsenamwahu pwe en dehr tiwoki. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Oh, Solahr kilang pahlo, sang at loaloid kelehpw me mihmi reh. I sohte lelehng, I kin kelehpw, I kin isehn nan dewei o. Kasik, kasik. Pwurodohn weremwe. Ni ei solahr kak ong ei loaloidki weremwe. Iseng loaleki. Wereiet pwunodiki. Mwesel sohte me kawiaie. I solahr ong ina, solahr kilang mwohlo. Sang at loaloid kelehpw me mihmi loalomw. Elehdo rahn wet, sohte kiht kilang. Soangen mwowe limpoak en sohte mehkot me pahn kak kauwehla inou me I koasoanehdi rahn wet. I pahn kihong uhk, I pahn kihong uhk nei limpoak pwehki ia komourki. I kasalepen ei me limpoak ong uhk, oh I pahn mweidohng uhk ei mour. Sang ni ei tikitik, elehdo rahn wet, komw ei pilada pwe kitail wiahla ehu. Sang ni ei tikitik, elehdo rahn wet, komw ei pilada pwe kitail wiahla ehu. Sohte mehkot me pahn kak kauwehla inou me I koasoanehdi rahn wet. I pahn kihong uhk, I pahn kihong uhk ei limpoak pwehki ia komourki. I kasalepen ei me limpoak ong uhk, oh I pahn mweidohng uhk ei mour. Oh I pahn mweidohng uhk ei mour. Iang oh mwurin souwas kaselehlie maing ko. Kalahngan en kupwur koaros me ketin komwkomweid sang Pohnpei Radio, V6H Radio. Oh kuloak en nan sapwellimar station ansou kiset, minit 44 daulih kuloak 3, de minit 16 mwohn kuloak 4. Oh ni ansou mwotomwot, kitail pahn ketin pweiekdi sang prokram koasoandier kan me iei prokram en kamweit. Oh ketiong oh ketin mwahngih pene audepen pakair kan me konehng en sansalohng kupwur akan. Kalahngan. Kid seli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kid seli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakki sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kid seli. Kalahngan en kupwur koaros me ketin komwkomweit sang Pohnpei Radio, V6H Radio, alengen Pohnpei. Kuloak en nan sapwellimar station nan soukiset, minit 7 daulih kuloak 4, de minit 53 mwohn kuloak 5. Kitail pahn ketin pweiekdi samas prokram koasoandier kan, me iei prokram Komweit. Oh ketiong oh ketin karongepene audepen pakair kan me konehng en sansalohng kupwur akan. Government of the Federated States of Micronesia, Department of Finance, Division of Customs and Tax Administration. Public announcement. The Office of the FSM Customs and Tax Administration would like to remind the general public, especially business communities, that second quarter filing starts July 1st to the 31st, 2022. For those businesses that has not filed their tax returns for first quarter 2022, please come to the FSM Customs and Tax Administration, Pohnpei Field Office in Kolonia, Martin Enterprises Building, and file your tax returns to avoid accrued penalties and interests. Management of FSM Department of Finance and CTA Pohnpei Field Office would like to extend our most sincere appreciation to businesses that complies with filing tax returns promptly. Please contact the office for more inquiries regarding the gross revenue tax returns at telephone number 320-2350, 320-5505. Thank you, management. Pakair ong wehin pokon, ohpis en Customs and Tax pil men pwurehng katamanki tohn wehi ahpw mehlel irail kan me sapwellimaniki stowa de business me saik pwain sapwellimarail tax ong nan quarter keieu en pahr 2022. Komwi en kupwur marahrahda, komwi eri ketido apwalih sang sapwellimomwi tax pwehn doare laudlahn pwain. Ohpis wet pil men katamanki stowa de business kan me quarter keriau pil tepdahr sang ni July 1 oh pahn imwisekla ni July 31. Ohpis pil pekipekihte sapwellimamwail kupwur en utuht en nan doadoahk kesempwal wet. Ohpis pil men doulahte oh wia arail kaping ong tohn wehi unsek ahpw mehlel irail business kan me nsenohki idawehn koasoandien report en taxes kan ni sounpwong kan me kileldier. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, komw kupwur kalahngan oh eker delepwohn nempe 320-2350-5505, 320-2350, de 320-5508. Kalahngan pakair wet sang management. Office of the Pohnpei Election Commission. Pakair wet wiawidahr pwehn koasoakin kumwail me mwaramwail kan pahn sansal pah me kumwail pilipildahr kumwail en sewese ohpis en usuhs kamwahwihala mwaren tohn usuhs kan nan pwuken usuhs en wehin Pohnpei. Workshop koasoandier en wiawi ni Suhn 30, pahr en Kauno, pahr 2022, nan wasahn mihting laud en ohpis en Kepina kuloak 10 ni menseng. Eri et mwaramwail kan: Joseph Edgar Jr., Henry Edmund, Joseph Felix, Lorena Loyola, Marvin Heinrich, Toribio Caleb, Meter Wendolin, Andy Hadley, Valerio Pelep, Enos Bonaparte, Lenberg Ligor, Junior Marcus, Isro Irons, Victorino Lusama, Paulino Rosario, Salter Blues, Masuo Sultan, Swanson Lopez, Ioannis Pelep, Merlin Mendiola, Lenberg Sarabio, Eliza Rosebell, Harry Woodchuck, Lisa Adalbert, John Fred Isiel, Normaline Moses, Selina Leper. Ma mie amwail peidek, kumwail kak eker telephone number 320-3469. Kalahngan. Pohnpei Utilities Corporation. PUC patohwan sakarahki wehi pokon me mie kokunlahn lioal riau koasoandier en wiawi Nialem, Suhn 24, pahr 2022, oh rahn Kaunop, Suhn 25, pahr 2022. Kahrepen kokunlahn lioal pwukat pahn sang ni lineman kan ar pahn doadoahk ni sahl en lioal lap akan nan wasa pwukat. Nialem, Suhn 24, pahr 2022, sang kuloak 9 nimenseng lel kuloak 12 mwurin ni souwas, wasa kan iei Poras, Iol, Nantakai, Nanmos, Lowatik, Nandaku, Tomwara, oh wasa kan me karanih wasa pwukat. Rahn Kaunop, Suhn 25, pahr 2022, sang kuloak 9 elep nimenseng lel kuloak 2 mwurin souwas, wasa kan pahn sang Sakara, Dolon, oh koaros me karanih wasa pwukat. Ma mie sapwellimomwi de omwi tungoal iren keinemwe de kalelapak, komw kak mahsendo de wehwehdo ni telephone number 320-2374. PUC wishes to inform the general public that there will be two power outages scheduled on June 24th, 2022, and June 25th, 2022. Reason of these outage is that PUC linemen will be working on the primary power lines. Friday, June 24th, 2022, outage from 9:30 a.m. to 12 noon. Areas affected are as follows. All power customers residing in Poras, Iol, Nantakai, Nanmos, Lowatik, Nandaku, Tomwara, and all nearby areas. Saturday, June 25th, 2022, outage from 9:30 p.m. to 9:30 a.m. to 2 p.m. Areas affected are as follows. All power customers residing in Sakara, Dolon, and nearby areas. If you have any questions regarding this announcement, do not hesitate to contact PUC Customer Services Office at telephone number 320-2374. Thank you. Announcement to the general public, especially to PUC's valued customers, that due to continuous rapid rise of fuel prices, we have been experiencing increases in the monthly electricity tariff. Every 15th of the month, you will see a change in the tariff rate. In comparing to the beginning of this fiscal year, the change of fuel prices has increased over 65%. As we continue to experience increases in the fuel prices, PUC asks all valued customers to be strategic in use of electricity. Please turn off unnecessary lights, unplug unused electronics, turn off air conditioners when you are not home, and expedite other ways that will help you decrease your electricity consumption. PUC would like to thank all its customers for your continued support as we strive to provide better, more convenient and reliable services during the rising cost of fuel in the world market. Please contact 320-2374 or 320-5021 if you have questions. Mehn kair ong tohn wehi unsek, ahpw mehlel ong customer en PUC. Pwehki koasoudahn isipen fuel me kitail ketin sohpai Pohnpei rahn pwukat, met me kin iang alehiong sipeldahn isipen lioal. En sansalohng kupwur akan me wekideklahn isipen lioal kin wiawi ni 15 en sounpwong koaros. Wehi unsek en mwahngih me rahn pwukat pwainen fuel laudkilahr pohnangin 65% sang ni tepdahn fiscal year en pahr et de pahr en doadoahk pahr 2022. Kasikpene sais en fuel e pahn lalaudlahte, PUC men sakarahki tohn wehi unsek me pahn pil miehte kasikpen lalaudlahn isipen lioal, oh pil men kangoangehki koaros oh en kasohtik wiepe doadoahngki lioal pwehn kak sawas oh katikala doadoahklahn lioal ong ni ehuehu tehnpas akan. Pwehki soangen mwekid kan me wiwiawi nan sahpw laud kan me alehdahr laudlahn isipen fuel nan sampah, PUC patohwan kasikasikete sapwellimamwail utuht oh pahn nannantiongete apwalih pwukoa kan me patohwan sasahpeski ong wehi unsek. Komw call 320-2374 de 320-5021 ma mie sapwellimomwi keinemwe. Maing ko, ih met me kaimwisekalahr pakair, audepen pakair me konehng en sansalohng kupwur akan. Oh kitail pahn ketin sapahlih prokram koasoandier kan me iei prokram kamweit. Kalahngan. wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Mehn semen kan re perenki. Kalahngan en kupwur koaros me ketin komwkomweit sang Pohnpei Radio, V6H Radio, alingan Pohnpei. Kuloak en nan sapwellimar station ansou kiset, minit 53 daulih kuloak 4, de minit 7 mwohn kuloak 5. Kalahngan. Sharon and Timmy. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpwet e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kandeke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Baby. Kitseli, kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte kin medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakki sahpw wet. Met e kak elehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. Ki Kalahngan en kupwur koaros me ketin komwkomweid sang Pohnpei Radio, V6H Radio, alingan Pohnpei. Kuloak en nan sapwellimar station ansou kiset, minit 25 daulih kuloak 6. De minit 25 mwohn kuloak 7. Pihl wia kisakis kesempwal ehu ong atail mour. Pihl wiadahr soaren Pohnpei ni sahpw wet, e ndandki kolokol pihl laudsang deke teikan nan kahn deke kapatapat wet. Kesempwal kitail en wehwehki me pihl wie tikitikla nan pahr koaros. Kitail anahne en wehwehki me paliwar ehu anahne en ieiaski 50% en pihl patohla lel 65%. Kitail anahne ehukipene wiepen katikala oh kauhdi kasamin kan ong nan pihl akan oh sawaspene ni wiepe epwel me pahn kolokol soaramwahu ong pihl mwakelekel pwe kitail en momourki pihl me roson ong paliwar. Ma mie iren kalelapak de keinemwe, a komw eker ohpis en EPA oh alehdi mengihtikpen ire wet ni nempehn delepwohn 320-1780. Yeah. Kitseli. Kitseli pohn sahpw oh nansed nan rahn pwukat wiahier mwekid ehu me kitail sohte pil medewe de katapanki. Kitail anahne wehwehki me kitseli pahn kahrehda saminlahn Pohnpei rahnwet oh rahn akan me pahn patohdo. Pohnpei sarawi wet pahn saminla. Pohnpei rahnwet pahn sohte wia wasahn kaperenda aramas me pahn seiloakki sahpw wet. Met e kak alehda ketikilahn paien wehi, kaparahda soangen soumwahu tohto, oh mehlel kauwehla oh kasaminehla douluhl Pohnpei rahnwet ong Pohnpei lakapw. Dehr kitseli. wasa koaros mie reh. Tamataman ie pwourehdi ei me sukuhl ieu kada. Pwehki loangmwei ngehi, keluwei ngehi, kesempwal ngehi, wasa koaros mie reh. Driver, kilang ko mahs reh. Pwe en taiong mahs, wasa me pahn mwahu.